Bee ka lahi nyɛli bee di nyɛ o biɛrimi konko ka ti naan di maliya o mi Ni yan kpe yɔɣu sobila mi o ʒee. Hey! M bi kpe yɔɣu n kuna. A wumya ti yaannim ŋɔ shiri bi kpiri zaa. Bɛ shiri bi kpiri zaa. Alali n-nyɛ kpiriŋga, alali n-nyɛ gbaŋlana, alali n-nyɛ o, alali n-nyɛ a. Ba wula? Ti yaannima, ti yaannima. Yi Naawuni bi niŋdi o binshɛɣukam yoli. Bɛ maata Aminu so ŋun lana i bi mali Inim mi nam ŋɔ daashili. Maŋli baŋlana Naawuni zuɣu a daa ŋma ti yɛma pam ka ti zaŋ tiŋgbani zuɣusaa bɔhi shee m-bɔhi shee ti bi mi ti ni yɛra shɛli. To amaa kundi shɛli a ni kuli ŋɔ na di niŋ ti nyaɣisim pam amaa ka lee ŋma ti yɛma. Yɛma ka n yɛri o ma ti daa Yɛli maa daa gabi ti pam. Ti shili malibu dali gama wa ka di ti di kana laa. Yaɣa ti yɛra tiŋgbani ŋɔ ka a be zuɣusaa ka a be so bi mi o ka yaɣa daa zo n-chaŋ lala ka ti bɔri shɛli ti ni bɔhi ŋɔ maa ka a ti libigi ti lala. Yɛlimaŋli m ba wulana n yi bɔhiya yi mi ni o dama din daa niŋ lala n daa bi lahi mi m maŋ yɛla soli. Man daa bi lahi mi ni niŋdi m maŋ shɛm amaa din daa kana shɛm. Payimba, n daa tum tuma ŋɔ ka zali. N yab ti a tila a tia ŋɔ ka a daa zaŋ ti m ba Dasani ka m ba Dasani ti kani ka tia ŋɔ kuna n sani. Ee, a daa ni di ti mi mali zaŋ fa n-ti ma mini o paɣa nyima jiɣira ka zaŋ mɔnje mini o paɣa nyima jiɣira n-zaŋ fa salo n-kari kpukparisi kpɛhi yɔɣu n-kari alizinnim kpɛhi yɔɣu. Ee, naa bɔri ni tia mooi buɣim ka chɛ nyɔhi. Ka gbanigbanim mɔnje, ka bukpahinim mɔnje, ka sɔnim mɔnje, ka alizinnim mɔnje, ka bukpahi mɔnje. Din daa kana shɛm m-bala. Hali o ni daa tibi ma naagi, o daa mali ma shili. Yaba naa n deei suhigu. Yaba, di niŋ ma lahaʒibisi pam ni ti be a sani ŋɔ maa. Zɔri, chɛ li zali. Dagbamba mi n-yɛli ni a ŋubi zona mili, amaa a chihiri zɔŋ kpurigu. A wumya? Ka bɛ zani ni ka ŋme ŋahili ni sakpaliŋga ŋmanila ŋmaanchee, amaa o mi ŋmaanchee bi doli. Din tooi niŋ alahiʒibu, daa ku dola leemu ka a ti garita karanti ka n wuɣi n zuɣu n yula ka nya a chani maa ka baŋ a nyɛ ninvuɣ so ka baŋ din kpɛɣu ti chani la a chani ka n daa chaɣi bɛ bua gbaai ba bɛ kpɛma ka a gu gbaai ba ti ma ka n zaŋ niŋ n nuu ni. A goya a yɛn mali yini ka a bi mi a yɛla soli. Ni yɛn yɛla shɛm ka gbankpamba ŋmee bi ŋahili ni ninsal bini so bi faari binshɛɣu zuɣu bini tuhi a yihi na a ya n bi mi a ya maa amaa ni kuli lɛhi ŋmariga wulinluhili ŋɔ polo ka a yina a ba yili mi zuɣu ka bi tuhi shɛm to di zuɣu Dagbamba ŋmɛrila bi ŋahili ni kpɛm ku be duu ka saa bu kpɛya Tinim ban bɔŋɔ tatibo ku be Dagbaŋ ka nabihi nim wahala ti kpi. Ni bɔ tibiri suŋ taam bi chɛ a. A ni ʒiya ŋɔ maa binshɛŋa din be a niŋgbuŋ ni ka a ʒiya ŋɔ maa gbuɣimbili n-kpalim ka a ʒiya ŋɔ. Amaa kpahigu ka pa ni ŋmɛri saɣisi n-ŋɔ ka a daa zaŋ li amaa a bee zaŋla a labi zuɣu. Dagbaŋ mi n-yɛli ni ninkurigu yi ka saɣikurili tiri bia amaa yɛlikurili ŋuna o ku tooi kɔŋ ti o. Niŋdi somi. Ŋɔ maa ka ti booni m-muɣi ba, m-muɣi bukpahi ni m-muɣi so ni m-muɣi alizindima. Ŋɔ yi be a nyiŋgoli ni ka bukpahi bee so nima ka bɛ yi nya a, bɛ ni zo m-bari a. Yɛm. A nyɛ zuɣupinni ŋɔ maa, a bɛ n-pili li, a yɛn kpabi kpabi li dini ka ti booni ashi n-zaŋ niŋ a nɛma maa ni n-kuli din dee ti paai ka a ʒini a ba gbana zuɣu ka bɛ yɛn mali a shee bɛ yi zaŋ zuɣupini ŋɔ kam taɣi nyin di pili li di yi pa a ba nam namda ka a kpuɣi bɛ yi zaŋ binshɛɣu kam taɣi nyin di pili li ŋɔ maa ka a yɛn zaŋ niŋ a zuɣu ni ka zaŋ ŋɔ pa a nyɔɣu ni a nyɛ sabaata ŋɔ Zuɣulana n-daa tim Hausa bila ŋɔ. Ŋɔ maa mi Yɛlizoli n-daa tim a li. Ŋɔ mi ti yino dundɔŋ ni tia sabili m-bala. O zuɣu di bi di yaa. Di yi pa n daa m-be ŋun kum, amaa ka ninsal ŋun kum. To yaba Naawuni deei suhigu. Abba. Naawuni deei suhigu. Abba. Yaba di ŋɔ ni suhi soli. To di ka taali, di ka taali, di ka taali. Kpɛm maa yɛ maa kpɛm daa shiri bala. To ŋɔ maa wuhiri ti mi ni nira yi ku suui o kpaŋa o bini nyɛla o bini chirim binshɛɣu kam ka a yi zaŋ doli ni shintani bee shiriku binshɛɣu kam o bini ku nyɛla o bini. Zona yili nam ŋɔ, zona yili nam ŋɔ, zona yili nam ŋɔ, di zaŋmi yɛlimaŋli gbubi li. Zona yili nam ŋɔ, zona yili nam ŋɔ, zona yili nam ŋɔ, di zaŋmi yɛlimaŋli gbubi li. Zona yili nam ŋɔ, zona yili nam ŋɔ. Ka tiligi daangbiti, malimiya shili, yaannim ku chɛn ya. M ba Wulana, n yɛlimi ni a gbaai zooi ni a napɔŋ ti ma. Ni man maata m mu o pam, n tuhi o pam ka o bana bela o nyɛvili ni. Hal ka zooi na kur o ka o ti faai siɣi, ka n yɛli ni o ku ʒini gbaŋ ka naɣila n ʒili zooi naa gbana ŋɔ zuɣu. Di zuɣu ka n yɛn yaa a tim sandaa ni ti ma. Zooi naa ni daa kpe yɔɣu o ni daa lan nyɛ gbaŋlana bee ti ni daa na yɛn zaŋ o ʒili ka o kpe yɔɣu, man daa kpih o yinyari. N kɔbili ni ka o daa kpe yɔɣu la, hal dɔhi n naa kumli man daa ku dɔhi n naa. Yɛtɔɣ biɛri kam zaa ni tuun biɛri kam din niŋdi tiŋgbani ŋɔ ni maa, man maata kɔbili ni. Di zuɣu ka n yɛli ni yi gbaag o o napɔŋ ti ma, ka naɣila. Ka naɣila, ka naɣila n-ʒil o gbana ŋɔ zuɣu maa. Dabili kam gbibi yɛlimaŋli. Gbabili, dabili kam dim halalisi. Nyini ninsal, a yi yiɣisina ka gbibi yɛlimaŋli, zaɣ biɛɣu kam zaaha di yi kana ni di ti paag a, ka naɣila maa ni lɛbigi li ka di ŋmaligi ʒili di lan zuɣu. Dinzuɣu man niŋla saha gba ka n na zaya yɛri ŋɔ maa. O suhu ni piɛli zuɣu, ka n lu o piribu zuɣu. N yi di nyɛla samban nira n-ŋɔ n-di kani bee n-ŋɔ n-di bahi yoli ka n ni daa chɛ ka o niŋ shɛm maa, di zuɣu m ba zoona n gbaar a gbali. Chɛli n taali paŋ ma. A piribu nyɛ ma, chɛli n taali paŋ ma. Maata, n zoona ni ŋuni n-di tu ni o tim sandaani niŋ a, ka nyin di lan tu ni a tim sandaani niŋ o. Ni o paɣiya ni o ni ʒini o ba gbana ŋɔ zuɣu ka o piri kpiɔŋ beni ka a ni beni ŋɔ maa, ni ŋuni n-tu ni o tum sandaani niŋ a, ni ka nyini, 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 nyini lan yɛn tu sandaani, ni ŋun pun bi gbibi a taali, ni naa maa ni zali shɛli ni dini yɛn tum, ni naa maa n-tumdi o tuma mi, ni ka ŋuni n-niŋ. Zona yili nam ŋɔ, zona yili nam ŋɔ, zona yili nam ŋɔ, di zaŋmi yɛlimaŋli gbubi li. O daa kuna yiŋ o dila zuu maa ka o lan kani. Bee ka di Aba zaɣ kura nyɛla n zaŋ a kala paɣa ka a kala paɣa ka bihi la nyɛya. Di ti chama action. A yi ku yuli bia maa ka yuli m ba Zoona eh? Ka so n yani ka m ba Zoona bia. Ma di niŋ ka ku yɛn. An ku yuli bia maa ka yuli. Yusi dina. Ka so n yani ka m ba Zoona bia maa bia m ba maa ŋuna ka o bia shiri bala. Okay, action. A shiri ku nya bia maa eh? Ka so n yani ka m ba ka so n yani ka m ba Zoona bia. Ka m piribu mi na yɛli ni bɛ na chɛli so. Ai! A piri ŋuni? Hii, ka di kɔŋ kuli di. N ku kpuɣi maa a yɛn biri gindi tia maa loori maa ni ti lu ka a mi o ni lu shɛli polo. Di chɛmi action. Yin so No. So chɛ so maa. So ka loka. Zanima. Ka ti o chaɣa so ʒini. A ni ʒiya ŋɔ ka so ku ka so ŋme a baaba tapaɣa di niŋ a nyaɣisim. A lɛ wumya lɛ wumya. Chama ka wa jɛni mu ŋɔ maa ŋɔ bin ŋɔ jɛrimi ka gumna na namna niŋ ŋɔ maa. Ai. O ku kpa ka yiɣisi o ku yiɣisi nyɛ o maa a ku nyɛ o maa nyin va gu. O kɔn kpahimi. O kpahi ai. O kpa yiɣisi ya ku yi guugi. Ti niŋmiya ti ŋmaamiya. O duna ni mali o yɛri shɛm. Maa yi ni ka ti niŋ scene ŋɔ maa viɛnyɛliŋga o. Scene tulli. N labi dɔni. So n kɔn shɛm bi ʒi. Labi labi ʒini labi dɔni labi ʒini. Ai. Ka yi sali. No, kama ka tiri lan saɣali zunzuli. Amma ka nin po. Adam don ma, Adam don ma. Don ma. Tim gbala ŋɔ ti wɔɣ. Yiɣisima, yiɣisima, yiɣisi chɛma. Mazina fahimi shɛɣu. An buɣili n zuɣu ŋmɛ kuɣuri ʒe shɛm bee pila buɣu ka bi ŋmɛ marafa di ku gɔha kuɣuri ŋɔ baŋ lan ku be shɛm maa. Ti chɛma. Action. Ni zu gbaŋlana ka o di gamda. Saɣa yɛla chaŋ. Chɛma tuwa. Mɛ zahi baŋ ni kaman filim yɛtɔɣa di ka jinjɛma. Filim mi di ka man mili naai. Filim bɔri naai niŋli ka bola ban yuui dini bee ban mali di baŋsim ka bi be a lɔɣa ni. Kaman filim ŋɔ maa man tɛhi salinli maa ka kana nti daretiri li. Amaa a yi lihi daretiri maa saawara beni pam ka m maani artist maa. Dagbanli maa m ba Adam Taapooli o gba beni nti pahi m ba Naa Sam. Bɛ zaa beni ka ti tab tab n tab sɔŋ ni story maa din nyɛ yaa. To yɛlimaŋli mi ŋun yɛra ŋun yaari sinii maa ŋun nyɛ Afa Jia. Afa Diritali Dapala n-nyɛ Afa tu Afa tu Afa. Din wuhi ŋɔ ti yɛn boli ti ni boli li Limam. Limam mini Naayim m-bala. A yi kana ti nya ti ni ŋmaai mɔɣu ŋɔ scenes maa shɛm maa, yɛlimaŋli ŋun ŋuna a yi lihi Adam, Adam kpiriŋa o paŋ o maŋa dami o ni niŋ ni yinyɛri maa shɛm maa n tiɛhi nyin ŋun kam yuli filim maa maŋ ni kaman Naawuni gum sarati o kpee n yɛri din viɛn o pam. A nya ni ʒiya shɛm ŋɔ maa ka normal m bala. Ni kuli yɛn kpɛ tiŋ puuni a gba yɛn nyɛma a ni kahi kpɛhi. Dini ka ti bɛ ŋɔ maa ni a mi a nya yuli yɛla m ba. Nyan wahala m bala wahala. Filim ŋmaabu wahala m bala. Filim maa mi a yi bɔri ni kaman yi ban baɣa baɣa ŋɔ maa maa di yɛn group nim nyɛ yi bɔri ni yi sa ti ʒiya ka ni ʒiya shɛm ŋɔ maa yɛn yeli yɛn zomi Naawuni zomi Naawuni chɛliya saawara malibu ti yaɣi ka chɛ yɛn nyaanzum ka doli ya bɔhim nyɛma m bɔhim la sinii yɛltɔɣa hali ni zuŋɔ na bɔhim na zuŋɔ m bela Marvelous Films m bɔhim ni film Marvelous sani ka m be m bɔhim na m mi ni be o sani bɔhim ni ŋɔ maa yɛlimaŋli a yi lihi Tamale kamara maa nim ni ti ni yɛli ni o ma sa Afa Diŋtali o yi nuu yi paai ti ni yɛli ni ŋun Marvelous n tamya. A baŋ la yoo. Hali Dagbamba suhuri ni Naawuni ni a yi dɔɣi bia ka o gara bee ka laa di zuɣu yɛn suhiyami. Yimaŋmaŋ nyɛ Afa Jii ni ŋmaari filim maa o ba n-ti ma na ka o ti ŋmaari li maa amaa o ni kuli ŋun yɛn di wahala n editing niŋ di binshɛɣu kam ka ba maa deei liɣiri maa din tu ni o tooi shɛm ka o tooi o bɛ n vihiri o ba ni o bɔhi nyɛ nya filim maa la n ba filim maa la ka a chaaji li amaa n nyɛmi ka a mini so bɛ group ka a naan ŋmaai filim ka o naan gindi naan bɔhiri di ŋmanila o nini bi taɣi. Kpanikpani di fiila shɛli kam zaa ŋɔ maa yɛlimaŋli n-nyɛ li kamani di bemi kamani di a yi be tuma ni kamani shikuru la adiisi m-bala di ŋmani kamani shikuru ka a be maa a ti kana nti doli so bee n-kpe group shɛli shikuru ka a chaŋ maa di bi tu ni a bɔhiri a ku tooi kpe shikuru zuŋɔ ka bɔhiri a chicha kamani a la ka bɛ yuri o ka chicha maa na wuhira doole n-nyɛ li di wuhi kamani a ku baŋ tuma maa di yɛltɔɣa maa chami ka n ti yɛltɔɣa shɛli moto fita n-daa chaŋ ti kpe moto fita master n-nyɛ o ka o chaŋ ka bia kana ti kpe tuma maa o ni kpe tuma maa ni o yɛn bɔhimla moto fita Ashee ŋun ni ku na baŋ shɛli nyɛla o ku baŋla kamani yɛlim plɔk taitibu ka pɔs for plɔk zaŋ niŋ ka moto spaaki ka ŋun bɔhiri vihiri o masa ni deeri liɣiri suri shɛm maa n tiri o masa ni o masa paasimi ka o masa yɛlimaŋli ni paasa ka a chaŋ a ni di vi a na bi baŋ tuma ŋɔ ni o masa ku paasimi ka o masa shini ka paasi o a ka o chaŋ ti niŋdi plɔk nim maa ma plɔk ŋɔ na n tooi niŋ ka di spaakira ka bi ti zaŋ moto palli ti o ni o fiɣisi moto moto palli ka bi zaŋ na ni o fiɣisi li. To m-pa o fiɣisi moto palli ŋɔ maa, ka o ku fiɣisi moto maa hali nti naai li zaa, ka moto maa ʒiya ka di kpahi na doya. A gba bo, ka bɛ niŋ petrol niŋ spark moto je ka di bi sparkira. Ka bɛ bɔhi ni ka ŋɔ maa ŋɔ ni pass maa ni di bi niŋla over niŋ adaka maa ni ka di guui. Ka moto ŋɔ zaa sparki. A gba ya, ka bɛ ti chaŋ ti zaŋla o masa maa ni na wumsiri bi shɛba ka ban na niŋ yɛda be o masa sani na. Ka o ti chaŋ ti nya o, ka o kana ti mali labigiri moto maa ka zaɣ lala pass maa zaa kpe moto maa ni, ka o kiikili ka di sparki. Ka o ʒiya n-tiri kɔri ka yi ni o ma sani noli n-di o. Di zuɣu di chɛ ka yi ma sanim noli ti di ya. Di zuɣu doli ya acting maa m-bɔhim li viɛnyɛliŋga. To man group ŋuna. Man yɛn yɛli mi bɛ nyaaŋa ka n yɛri o maa yi ku tooi niŋ man kuuli yes Chama, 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 chama. niŋ ma sa kuuli di zuɣu yi ku tooi niŋ ma kuuli di zuɣu a bɛ man group ka chaŋ a ta so sani ka o ti yɛla kpaliŋkpaa ŋatiyami kpaliŋkpaa yɛn fa nyami vihimi o Naawuni zuɣu a kana ni a ti vihima n ka taŋ kulisi Chama. A ku tooi chaŋ ka o tu ka boli ma a ku tooi chaŋ police station ka boli ma domi kpaliŋkpaa maa ka sini ni ka o ka di tumda a yi tahima ka o to looya so ŋun yɛn di case maa biɛɣuni bi sa zaŋmi m tahi zuɣu. Chama, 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 chama. Kaman filim ŋɔ maa, Dan Kpiriŋgi filim bala. Ka o first filim ŋɔ, o niŋ shɛli. O ni niŋ shɛli maa, ŋɔ maa o lan bɔri ni di garila o ni niŋ shɛli maa. Lala n-nyɛ li. Di zuɣu ka o chaŋ ti paai kpaliŋkpaa ka o tooi story maa ka director li ni filim maa yina ka Dagbaŋ zaa ka bɛ saɣi ti filim maa kaman filim shiri bala. Lala n-nyɛ li. Di zuɣu ti niŋdi li mi yaa m-bɔri tooni tibu ti bi niŋ li mi labiri nyaaŋa. Yɛlimaŋli ŋuna yɛn puhila ya ŋɔ nima viɛnyɛliŋga ni bɛ ti ni kpɛna Gariʒiɛɣu ka Gariʒiɛɣu paɣisara ni nachimba nti tabili kpambaliba ni nanima ni paɣikpamba ni bɛ ni taɣi deeti shɛm. Di zuɣu m puhiri suŋ chanila Gariʒiɛɣu Wulan mini Gariʒiɛnaa ni o kpambaliba zaa nyaaŋa ni Gariʒiɛɣu Magaaʒia mini o nyaaŋa ni Gariʒiɛɣu Zaachi mini o nyaaŋa ni Gariʒiɛɣu mini bibihi yɛlimaŋli m mali a ka lihi ban maŋmaŋa ti puhiri suŋ chani ba domi ti bini maa di je vuri amaa bɛ yi ku yo vuri biɛla ka ti yɛli famiya bɛ chami ka fo din yɛn wuhi ni kaman Gariʒiɛɣu bihi maa bɛ nya wumsibu. Di zuɣu Naawuni zooi n gari ʒiɛɣu, Naawuni zooi n gari ʒiɛɣu ka zooi shiɣu ka zooi nyɛri ʒee. Saɣinana tiŋkpansi n-nyɛ di zaa. Naawuni yɛligim Saɣinana tiŋkpansi ka ti ba naŋgban yini ka ti Dagbaŋ kpɛrikpɛritiba zaa naŋgban yini. Amaa n deen tabili yɛltɔɣa shɛli domi nir yi dɔɣi ka a zani salo ni ka bi teegi o yɛla n-tɛhi a niŋ birichi n-sɔɣi. Man ninvuɣ so ŋun ʒiya ŋɔ n yuui Dagbanli filim n dasiri ni pam bahi ti. N yɛn yɛli, yɛn yɛlimi ni ŋun chaŋ ti ʒiya ni ʒe ʒi shɛli ŋun nyɛ simlinim Amir Adam. Di zuɣu simlinim Amir Adam Naawuni sɔŋ ba. Naawuni chaŋ ti Dagbaŋ artist zaa ka ti zaa zooi paai ka bɛ ni paai shɛm maa. Naawuni niŋ ti Zona yili nam ŋɔ, zona yili nam ŋɔ, zona yili nam ŋɔ, di zaŋmi yɛlimaŋli gbibili.